guys. Tuni lai kong kipan kit tauvin. Part 2 ti ding ham, episode 2 ti ding ham. Kavei a chu mi themkhat bouseh kong che man uvin. Kavei hun a chu bon a chu kichai thei lou jeh a tunlai a part 2 avel ni na. Kavei nilhah loi le pai, eimi videographers ho kachut jou lou sese u chu tuni lhah hi kan chut kit diu ahin. Tuni lhah toh kachut jou lou chu aban din nei nalai uvin, lungset tah in ana hethem utin. Tuni lhah vang chu ila surprise talou ding, surprise hi ting a le, adih thei lou tam jin na. Akisel ti bang ana um kit jin. Chijeh a chu tuni lhah vang hi akisel um lou ding a chu, clean and clear tah a, just visiting kahin bol diu ahi. Ala kilet sah ta. Ban kilet sah la ta. Ala kijui ngam mo la. Khatvei beng jui ning chi le la ut lou. Ai pui. Nge te kan ka dei lou. Thuang ki pele le ka dei lou. Ni MC ahi e. Sinapi hoi lou le production hoi lou le. Ati ang su si de yo. Ama wa ta ba khat hi la de dan ne. Ye na le. Vacation film. Kimu zo mo. Chim bro MC. Ama visit na kache u hin tahi, aban kache be diu tai, ana damsel tan. Tua chu MC Vaiphei, MC Videography, ama ko, ama chu kong che chai tauvin. Tua hi Frankie, eimi media pa koma kong kipan kit diu ahi. Media. Release tan chi, release tan. Kelvin a chu ma chi. Mang phat le. Ole, ole. Okay, tua hi, ta Frankie eimi media pa koma konin kong potdoh uvin. Tua hi Elmin Media, Lominlal, Burhan Lominlal. Tule tua dinga Fel Music bol a amin phao pen pa, ama koma hi kong lut diu ahi, ama studio kong kipan pa kit diu ahi. Aban le ama kom kong che jou le Ghost Dim Elegant Film and Photos ama koma kong kipan pa diu ahi. China upload de ham tia kinga thim thim a tu chana na chai lo. Jan ha ke jan ha ke kap pan na la ya. Screen yung do fa. As ni si. La ta la to. Na line up na lai ham. Line up lai bo ve. A smooth na he na computer. Eka. Bang like um so. Ai, just cutting mai mai na lai sala. Kei a khat ve ve. Yeah, cutting mai mai lai. Tua hi Elmin Media. i5 third generation. Third generation bep chu ono. Tua nine generation su. Bana Frankie, bana. Ki ai su ke. You're like poetry. The crazy whirlwinds blows dust from the corners of my mind. Been long since last touched for the first time. It's crazy until I reached out and saw your hand there waiting for mine. Like the stars had all aligned. And I feel your aura, Love tree. Your aura, you have Mangpha tau te le. Ei le, tua chu Elmin Media, Gotham Lomila Studio ka che uvin. Aman cha jong in donsah uvin, ka mel u jong hoi chum chum tan. Tua chu kong potdoh chat uvin. Tua hi Gotham Chuchun, Singson Media. Episode 1 a pa chu ama hi kan puipa ding u. Aban le Elegant Films and Photos. Gotham hi talou. Sorry, Upa Ghost Dims koma hung kipan pa kit diu ahi. See you. Okay, our minister has arrived. Hi. Minister pa hi ama hi. Hidden nei ta poi tuni la. Tuni hidden hidden. Okay. Sir Chuchun hung lhung tan. Chinese Media. Tua hi Koite a Ghost Dims koma kong kiban masat ding u, aban le kiban jou phat leu, Thak Studio. Kong kiban pa kit ding u, aban ban kong chan la diu hi. MC to Frankie to Lomila. Kholou pi na lim ga kila leu hen. Na lim ho koi mo. Gotham poi manai he. Hai, hai. Sikar, sikar. Dai chu cha mo chu. Ama phu na um chu. Proprietor pu Gotham, Gotham ti ti lai. Lai a, lai a pu thim thim ta. Lai a pu mong mong ta. Nang ko tu. Kang. Ti ti lo tu bom tu, tu hello tu. A ka na ka. A bo la ka hi. A bo la ka hi. Nang a lo ta ka. Pura media gimnei te nung he. Lo ko mu hi le kai mu ta so. Schedule langa che tu. Tu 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 a ding lu. No, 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 no. So used to being pushed second. Go out my own now. Today they come more. Tui bung kha ni ni ra. Followed you into the night. Couldn't let you leave what you left. Nothing left, come daylight. Come daylight. Tu ka ta bu tu na si ka ka kian ta ka la. Khoi le. Tuletua videography le photography thaks muna tong ding chu chun. Pu chu chun. Chulai le proprietor. Umin. Umin. Seven ham. Eight, eight black. Ama hi, tu chun. An damsel tauvo. Ole, bye bye. Hello. Tua chu Thak Studio ka visit chai tauvin. Ahi Thalam Studio. Thalam Studio ka che diu hin. Ole to hin. Project to ko min to RB Media ka pui pa ding. RB Media ka pui jo pa Thalam Studio, Lajangphai a um. Chu ama studio i vet la kit diu hi. Okay, aban le Jason Media. Jason Haokip Media, JH Media. Ama kom pha diu hin. Video chu ana ngah uvin ne. A new day, we live life the hard way, but not today. Just i7, 8th generation. Just So, hello guys. Thalam Studio computer hi, proprietor Pu Gunang Gideon Haokip. Tua hi kihou chai uvin. Next. Mami Thangkom ka ti kit diu hi, Jason Haokip Media. Just feel Ma! Mami! Inside. Mami Thang! Jason! Nalen scale kilo! Nagin bel to to! Can grow. Laza! So Maro mo! Hi. Kin kit di ham get. We found into the grace again. Let's not pretend our hearts Tuni kiu kiu lou pi, khat bek a call a bon la lou. Chi Jason Haokip room. JH Media proprietor. Light down lou, chi light lou chi. Just stay. Hi guys, ka ti kha ve. One more night. Tuni ka sopi vo, tuni so masang. By your side. Just stay. This is Robert Haokip. And the landscape hung hung ho by Boyzek. And here I am. Studio Sura Bombay. Pai pin pai pi tai. Good boy. Thank you. Ma? We found our way again. We found our way again. We found our way. Audience sot cham lou. Mi le, ei, di lom lom, lom. Manga to din ti ham, le ti ham. Hung va me me ke. Manga nok se. Chiu Min Thang. Proprietor. Kidong nei le. Ei, BP ong le, no, policy le, a han jat, na han jo na lou di. Na han jo di. Ta ta ong. Ta san hi. Kei ka chapan na. Nei, nei, da ka. Housing. Ka nam jem society khat, ti soi dia. Amu, ang ki khop nau chu, ka nam jem ko ya na. Ka nam jem Private Limited kiti. Acha, acha. Kan ko ta YouTube mo te. Din chung ko, mo lin ye, ha ni wa. Shillong a nung pa chu na. Kya chu. Ama ko, ama. Song ko wa ta. Ama sa te, sa sa na. Acha, acha. Ang khai. Ama hi le, ama hi se, home department a to ana. Acha. Malo hi. Akuma, e kana kum dia, amaho hi on form a chu. Acha, acha. Chi film lang tong development a chi hoi thei na ding a. E khat i film jong side na na upload jiu chon na. Side na khula chu koi pen na boipi? Chu ka hi operator hi ni um a na. Chu ni langa hi, tuna hi ka upload la design la kai chu boi na. Boi, boi. Sipai. Ti ha. Ama hin, ijakai, mastermind ti rin an chu. Website designing lang ma mopo thina jo ana. Website lang ma design ti dia na. Ta mong pa pa mi ko chan ge ta ta chu, e ho lang am chu. Pa me. Sa ko pressure ko mun na. Pa me. Pressure ko mun pa na cha. Mo ga lang cha. Tu cha na i cha na no no ka. Che ko ve, ma chong hi. Na sa hela. Lai hong ka nei ma na. Drunk off your demons. One sip and I'm lovesick. Build a home, turn to ruins. Followed you into the night. Couldn't believe what you Then fan ka jat na na hoi dike. Ale white to white do na. Tam han na. Ni ko ko chan dia white man dia. White lo pi na. Ti le ga ki bol te. Kei Magun. Ama hi Robert. Ama hi Molen. Ama kisei dia, ya, sorry, khat monitor ngai na, external recording ngai na, 10 minutes. Alin, alin. Nge le. Do le mi nam kini lo. Mapau te le. Sa lo ni don sang ki ba ma. Tua hi abana dinga, Lim Sing Sun, Image Vision. Ama hi mi videographer a dinga hi ket kit lou le alui lang ahitai. Tua hi ama kon Image Vision hi kong lo diu ahi. See you in the video, guys. Mapau le le. Mapau le le. Tua hi Kesim Videography ka visit diu ahi, guys. See you in the video. Ain mai ka thunei tai, insung kong lut diu ahi. Lut tong o. This is Kesim Studio. Hey, ayo. Iti na tau nam ning kiti le. This is Tony K Sangboi, our Kuki actor. Ama hi mi na mi pau he. Tu le tua hi Kuki Anglo film a jong actor a pang he. Mang pa em pen tun ha actor ho khat jong chilai hin kisa to vin. Pau me. Pau me, pau me, ani tu. Pau le, bro. Ale. Hello, Kisim Studio kimutai tan. Churachandpur sunga dinga hi mi videographer. Visiting, ama hi ala se, ama hi videographer cum lyrics maker hi. Churachandpur a lyrics video shoot thim ne ama chu. Hello everyone. Tua chu Churachandpur base a dinga eimi videographer sese. Abon in visit kahin bol chai tan. Achuti le, abana deisah ama le lungset tah a kihetto kit diuvin. Kichim kit uve. Bye bye.